2025 kum May tha ni 25 ni, Nipi ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Thiangtho mun Thessalonika-te khatna a lian 5, a no 4 pan 15. Note theampo in khuavak i neisa, sun hun i neisa na hi uh hi. Eite sia zan i neisa, khuazing sungah a omte i hi bua hi. Tua ahi kom ngualdangte bangin i mutcip bua tu hi. Eite khangcimin i pilvang tu hi. Zan sia mihingte mut hun hi. Zanin amate zukham uh hi. Ahi hang eite in sun hun i neisa i hi a, i pilvang kul tu hi. Eite in upna le ki-itna sia awmdalna in i sil tu a, i lamet ngupna sia chik lukhu bangin i khu tu hi. Pathian in eite sia a thin-ukna thuak tu in hong teelbua a, Topa Jesu Khrist tungtawnin ngupna a nga tu in hong teel hizaw hi. Ama hong pai ciang i thi-ah i nung zong ama tawh i nuntak khop theihna tu in eite a tu a thi ahi hi. Tua ahi ciang tu laitak a nasep uh bangmah in khat le khat kihanthawn in na kihu ta vun. Suahpuite awng, tapidaw nuntakna sungah lam hong lah, hong hilh a, no sungah na hong semte tungah ahi tu bang zahtakna na piakna tu in kong ngen uh hi. Amate i sepna hu in itna le zahtakna lianbel tawh na kizom ta vun. Noma sungah kilemna tawh na om ta vun. Suahpuite awng, hih bangin kong hanthawn uh hi. A zuzaute kidopna tu thu na pia vun a, a lauthaute na hansua vun. A thazawmte na hu vun. A kuama theampo tungah thinsau in na khual vun. Khialna sia khialna tawh in na thuhhek vun a, khat le khat tung le mihing theampo tungah phatna vawt tu sia hun theampo sungah na tup na sawm uh na hisak ta vun. A thazawmte na hu vun a, a kuama theampo tungah thinsau in na khual vun. Thessalonika-te khatna a lian 5, a no 14. Lametna thahsua. Kum 18 a pha a tapa in bang hangin laisimna laibu salah hun tam mama zang ziam ci-in tia in lamdangsa hi. A tapa sia kai ihnatna nei a, kuama tawh kipaupui lawlawm ngawl a, sanginn pan a laisin man po le inn ah hong ciap a pai hi. Bang in kikhelsah ziam? A kidawh ciang a tapa in zo kik a, ka lawmpa Nevin tawh laisim khawm khu hi ci hi. Nevin sia a laisinpui khat hi a, tia i tapa in a tan sungah laisim hahsa sa ahi kom laisim khawm tu in ama pa hi. Hih kilawmtatna sia kum 18 sung a masa bel hi a, a tapa in ngualtam nei ngei tu ci-in lametna a nei nawn ngawl a pa sia nasiatah in lungdam in lawp hi. Mihing khat in huna kisapna a nei midang khat tungah thinbotna neina hu in lametna kithahsua kikna ahi hi. Pawlpi masate sungah a nasep lai-in Paul in ngupna lametna tawh zong kisai ahi hunlam hih bangmah in telciang hi. Jesu thu umte a tu in khangcim in pilvang tu ci-a Topa hong hehkih tu lametna sungah nungta in a tawtuan in hahsatna neite tungah khat le khat kihu tu ahi hi. Tua hangin thu umte in Pathian i dihsah ina neiteh ka le Paul in a thinkiamte hanthawn a, a thazawmte hu tu ci-in phawhsah hi. Christ i thu a umte sungah lauthawngin a pataute, a lungmangte i phaw ciangin amate tawh tonkhawm in hong ngaina tu cihna kammalte zangin ahi bale chim khipkhep in topui tu a, Pathian in eite hong zangin amate thahatna le hanna tawh Jesu sung a lametna kho letsah tu ahi hi. Tu nipi sung na mipuite a kua teng tawh kithawl thei tu ni ziam? Dihtatna le lainatna bangbangin amate lah thei tu ni ziam? Ka it Topa Pathian awng, thazawmte le thaneamte tungah dihtatna hong neisah in ah, Jesu sungah lametna hong thahsuahsah tan.